Nokha talsini romwi thongoro kwlaijak kisi 14 umorni Bwkriti Debbarma. Yakungo tumor wngwi torsawi tongkha belon hai khe. O khairokma singcha koktwma wngkha Dolai Hangkor bai khopjaknai 46 Surma Katalutma amchaini. Bo class 7 rung swrwngwi tongmani jorani simino bini sago o bemar wngmani. Phiya o jorao aswk bemar kotor wngglak hwnwi tongmani tabok talsini romwi thongoro kwlaijak. O koktwmano khwnawi Sanjana Debbarmano chubatwi hwnkhe'-no Bwkriti Debbarmano chubana bagwi bwskango phaikha Thansa Rising Sikla Bodolni adongrok. Bwkriti Debbarmano chubathani tongkha thongchaphang wngwi Pohor Debbarma, cashier Baithang Debbarma tei Khowai adongni in charge Shiv Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Abo baksa borok lukurokno bo koikha, bukhuk Sanjana Debbarmano chubatwi hwnkhe'-no phaidi chwng baksa khe thansa khe chini bukhuk Bwkriti Debbarmano bo chubalainai hwnwi kok kwcharkha lukurokno. Khwnaidi borok bwtwi borok tamo sai khwnarwkha chini mangpili o. Belai belai hambai. Chwng tini Thansa Rising Youth ni phasingtwi Dolai Hangkoro phaijak. Chini yango chini dara song chwngno belai kheno chubakha je chwng tini mwnai Bwkriti Debbarma bini sak hamya hinwi khwnawi chwng bono naina phaimani. Je chuktwi, je yak mantwi chwng tini jono 100 200 khlaiwi thumlaiwi hati chadrop phano hinwi chwng bono kwlanglaikha. Tei bwskangni salo kami kami thangwi, bazar bazar thangwi haino hai chini mwnai Sanjanano chubama hai kheno bini bagwi bo chwng chubalainai. O je bithi paidrop phano wngthu, aboni bagwi chwng bono chubalainai. Chwng tini chini Thansa Rising Youth ni phasingtwi phaijak cashier Baithang Debbarma, Khowai district ni in charge Shiv Shankar Debbarma, tei o Dolai district ni in charge to bo tini sak hamya wngwi sokpai manliya. Tei chini dara song phaijak, borokno belai belai hambai, chwngno yang mwnai ni khobor rok sawi chwng bono naiphai manani bagwi. Tei chwng kha khaio bwskangni salo lukurok bo chubawani hinwi tei mwnai, chini mwnai Bwkriti Debbarmano sak hamriwani hinwi. Paithago abono sanai, chini mwnai Bwkriti Debbarma, bini umor wngkha khe 14 year, class 7 pass wngdrop. Wngkha khe phaidi, chwng joto Tiprasa rok mililaiano, bono chubalaiano, tei ang o elakani je mo constituency ni khwnamani je Surma constituency hin khwnao, 46 Surma constituency. O jagani MLA bono ang request khaio, nwng jodi nai tongkha hwnkhe please phaiwi chuba phaidi tei 9 Halahali Asrambari hinwi khwnao ADC elakani wngkha hwnkhe kha bai request rio je at least nwng phaiwi naiphaidi, naiphaidi. Hambai, puilano chini Thansa Rising Youths borokno belai khe. Amsu hakchalni simi borok tini norok tini aro phaikha, aboni bagwi norokno belai hambai. Chwng sawi mano chini mwnai Bwkriti, bini yakungni condition norok nugwi mankhana. O, ang baithang 2-3 din age aro phaijak, aphuru aswk torya, tabuk teibo torkha. Hinkhe o jora belai immediate bono chubanani nangwi tongo. Tamo hinkhe chubaya hinkhe belai condition teibo high matter o thangnai hinwi ang uansugo. Hinkhe tini 8 mas kalaijak nogo. Kuno ekta bithi phano machaya. Hinkhe tabuk bono chwng mwnai Sanjanano chubamani hai chini kha gwnang Tiprasa rok ang chini Tiprasa Rising Youths ni phaisingtwi ang koinani muchungo tei ang baithang ni phaisingtwi koina muchungo. Phaidi chwng chini mwnai Sanjanani bagwi pholokmani hai chwng chini mwnai Bwkritini bagwi bo chwng pal jotono chwng khoksa khoknwi mansak jora twi chwng yapharlaiano tei kaham treatment ni bagwi joto dakti dakti twlangwi mano option rok bini bagwi teibo kaham wngmano hinwi chwng uansugo. Chwng sai mano borokni nukhungo tini samung tangkhai tini si mairum tubui chanai. Tini chwng phaimani bo chini Rising Youths borok phaimani bo bini parents ba bini bupha bai malai langliya. Tamni bagwi samungni bagwi chanani nangmani bagwi samung tangnani bagwi thangjak oboni bagwi. Hinkhe abono ang paiphlai hambai ma rwo, chwng joto Tiprasa rokno bo chwng kwbangma chubamani nugwi tongo o jorao. Hamjakmani bisingtwi, khairokmani bisingtwi. Hinkhe tini abo hai khlai chini Rising Youths borok bo chubamani chwng nugwi tongo. Borokno belai khe hambai apso hakchalni simi phai chuba phaimani bagwi. Nongni dam tamo tamo group tamo nong bo? Thansa Rising Youth Group no chwng ma kohorkha media yaktwi. Borok nogo chukya, sacha khe sacha machaya, kwrwi, bigra khna borok. Doctor twlangkha, twlangwi bo borok bo tabuk teisa nogo job dokha ma tongkha o rwgwino. Rang puisa kwrwini bagwi, hwnkhe khoksa khoknwi da jotono thani sahajyo mano hinwi borok jotono ringkha. Ringwi borok tak teisa chwraino kaham jaga, tei khe kaham jaga twlangmano doctor twlangna hinwi. Problem wng tongo khe kaisa phainai kwrwi. O phainai kwrwi datwi borok kaplaio, bini bwsano tamo khe hamrinai hinwi. Ta khe kondeko nogo no ma tongkho, hospital to ma twlangliya, ma twlangliya, chana bo mai kwrwi tini. Borok tini nok phaimantwi bongni birat bwkha tongthokha, chwngbo bwkha tongthogwi nokno lamjukha, chini bwkha hambai yaphakha nokno chwng. Tini chwng khoksa khoksa manani ya phano chwng naidi nok chini sai kusu phano okra phano chwng kok thaisa jukti kaham samthai mano chwng obo se uansugwi chwng jotono ringo. Bukhruiti Debbarma bo khe yakungo first e kura hai chiken tengo, chikon tengmo bisingo doctor khainikha, doctor khaibo hamliya, GB twlangkha, Kulai hospital twlangkha, Makonda thangkha, onek kichu jaga thanglai phikha bongni je chuktwi khainikha chwng. O bisingo tabuk chini chukliya chwng twlangna bo samo bodoliya wngwi chwng nokno takhuk bukhuk bai bono chwng ma ringkha ta. Bini sak sori hamya wngkha bwswk rok balok? Barokma to prai 8 mas, 8 mas o kai tongo ta, tabuk i mas bai January ni simi wngo. Doctor khe langmani tole, doctor le tamo operation rok khaina nangnai? Doctor rok khai to sao operation rok khaina nangnai, hwnkhe operation khaina hwnkhe rang nangnai, hwnkhe rang ni problem wngwi borok kiphilwi ma tukha rugi no teisa. Tabuk khe lukurokno chubachu. Tabuk lukurokno chwng chubachu sano ta. Je mantwi jani khasuk tuktwi khoksa khoknwi bosi 50 pisa hai rok phano rio ekhonoi chwng bahai khe kaham jaga twlangwi bini Bukhruiti Debbarma hamri manani abo bagwi chwng rukun chubachu nai tongo ta. O bo constituency kwlai? Obo district khe Komolpur, hwnkhe village khe Katolma Morosora, post office Katolma PS Salema. Constituency de constituency. Surma. Surma. 46 tongo. ADC, ADC ni kwrwi BC, Halai, Halai, 9 Halai Asambari kwrwi. Hwnkhe jodi no 9 Halai Asambari ni MDC tei Surma constituency ni MLA, jodi no nini video nai tongkha, nwng borokno tamo kok rwkha? Borokno phai chwng kisa naiphainai bagwi chwng kok kwchao, chini logirokno naiya phano borok joto sombhoboto sahajyo khaikhe khaitu, khaikhe khaitu, chwngno buidi kisa riphaitu, akhainai chwng borokno kok kwchao ta. Chini MDC no. O kamini para khe? O kamini para khe Katalutma Morosora. Katalutma Morosora. Nini mung khe? Ani bumung Jyoti Mohan Debbarma. Nwng bini tamo khe? Ang bini phiya kotor kwraio. Bini babu no borok? Bini babu tini kamo thango, buini ari muna phinai hinwi.